Rocker Kayak se enorgullece en presentar a su último modelo, el Rocker Wave, un kayak de altas prestaciones, capacidad para una persona y amplia posibilidad de carga. En total, soporta 160 kilogramos, posee butaca regulable y respaldo rebatible, habitáculo de carga en proa con tapa, hincapiés regulables en 3 puntos, 2 habitáculos en popa, uno para valija opcional y otro de carga para llevar conservadoras o valijas de pesca. Está diseñado para combinar velocidad y estabilidad. Esto le brinda un confort de andar y maniobrabilidad excepcional. Los esperamos en los negocios del ramo para que disfruten nuestro nuevo modelo, Rocker Kayak Wave.